الحمد لله الذي شرع لنا دين الإسلام وجعل قبلة المسلمين بيته الحرام وسن للحج موسما في كل عام. أما بعد، معاشر المسلمين، Allahu Taala ikhtiyar goijjé dé fodlolla zaga zomin, zendilla wokto zomana ikhtiyar goijjé, Allar ahol, bála bála Allar auliya ókkole ikhtiyar goijjé, zominoré tafdil goijjé, ashraful buldan, mahbatal wahyi, Makka zomin, musolmanor kibla, Ummul Qura, Baladul Amin, Masjidul Haram, hojor zaga. Mumin ókkolor kolob tawajjuh de, إن أول بيت وضع للناس. Foila gór, e Makka mubarak, maincór hidayatolla, zeçé ayat, Maqam Ibrahim, zeçé honó zon golile amonot, hár zonor uore zetartu istitaat asé, hoj de asé foroz. أيها الناس، Allahu Taala Kaaba, Baitul Haram, yíanor córiyot goijjé dé hoj goríballa. Nobi Ibrahim aláihis salamore amor goijjé awaz diballa, manúic ókkol ekká añçi suwari gorí hoj goittó aibálla. Tarár faida duniyawi, dini, Allar zikir, e din inot, ayyam ma'lumat, Zilhijjar din. Ar Allalla kurbani gorón, معاشر الحجاج، ضيوف الرحمن، Rahmanor mehman ól. Mal hóros goijjó, thaim hóros gorór, kuwot, hodún duk tahammul gorór. Dami sis dan goríyore aiyór, fuain sain gór beti, bou fuain eriyore aiccó, aiccó dé, afdal ashraf makan. Tóile Allaré dehó, bála bála ham goríyore, fursotore gonimot buli buzí, Allar loiyore alakot niya goró. Niyot háles gorí, taat kucíc goró, kúci ó. Allah arhamur rahimin, akramul akramin, honó zonor hamore zaya no goré. Ze honó zon hoj goijjé, buraittú dure táikke, fisk, iba gunáttú endilla, maar feçottú zen foida óiye endilla gunáttú háli. Haj mabruror bodola jannah. Heros goró, ibadotore sohih goríballa Allar kobul goré fán. Amolore córiyotor hélafottú dure rakó. Ehlas Allalla háles gorí, sócca niyote ze hammín tuñí goríba, Allar dhein faiba. ضيوف الرحمن, Allar ikká óiya, هنيئا لكم. Toufik faiyó, Allar ikká ikbal óiyo, tawajjuh óiyo. Tuáñlla bacárot, Allar tuáñre ikhtiyar goijjé. Talbiya foribálla, Allar dhahái dikká aibálla, hoj ada goríbálla. Tóile ham cúndor gorí ada goró. Aiccó dé bicí afdalul buka, atharul bilad, Horomain Corifainor mazé aiccó. Zene Modina imanor gujja, Rosulullah aláihis salatu wassalam hijrot goijjé dé cóor, zeçé haram goijjé, Air edde Souror duni dormiyanot, ze zagar mazé honó zone hórafi ham goijjé, bedaati goijjé, yáto endilla hóraf maincóre sóoille, itarar uore Allar laanot, fíristar laanot, tamam maincór laanot. Allar kobul no goríbo kiyamot bor foijjonto. Modina, yáni endilla hesn kila, ziyán hefazotot, zeçé óiya itara, zen bainnaye saf gore zor, e Modina saf gora za. Zedún dec asé, beggúlla dojjalla goli faribo. Kintu Mokka Modina goli faitto no. Fottí kuna kuna fírista ól asé, hefazot goróiya. Modina tottoráibo timmotto. Zedún Modinat kafer munafek asé, beggún neeli zaiboi. Honó zone Modina walalla ke dukabazi gorí no faribo. Ze goríbo, ibar gañtor mazé iba foribo. Kintu Mokka, Ummul Qura, wahi laimme de zaga, musolmanor kibla, Allar haram goijjé. Tóile yián haram, Allar hurmot loi kiyamot foijjonto. Ó Allar ikká óiya ól, e zaga yiánor kodor goró, yiánor hurmotore zano, yián ehsas, yiánor fozilot dilor mazé rakó. Ze honó zone Allar hurmotore tazim gore, iballa buli ere yián bála. Yián kolbot taqwa asé de yiánor dalalot. أيها الناس، إن من نعم الله. Allar fodol, Allar ata, endilla mawasim al khair, en bála bála mawasim taat goríballa, zeçé sowab de ajor ebadotor dhebolor dhebol fursotore iktinam goríballa tawajjuh diyé, woktore tamir, Allar rahmot faiballa, taator ikká zibbat diballa, khairator ikká mumikká zaiballa, Allar magfirot faiballa, Allar jannat faiballa. Ibadallah, tuáñra ashhurul hurumor mazé, hojor mousumot, muntu Zilhijjar foila 10 din, ze din loiyóre Allar kosóm háiye, والفجر وليال عشر، أفضل الأيام. Rasulullah aláihis salatu wassalam hoódde, أفضل أيام الدنيا, duniyar afzol 10 din, Zilhijjar foila 10 din. ما من أيام أحب إلى الله, Allar eçé din ín bicí fosón, Allar ebadot gorón. Aró hoódde Rasulullah aláihis salatu wassalam, ما من أيام العمل الصالح فيهن. Amol saleh gorón 10 din ínot Allattú bicí ador. Sahaba ókkole hoódde, يا رسول الله, jihad fi sabilillah ttú aró afzol? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, jihad fi sabilillah ttú aró afzol. Kintu manúic uba, ziba nofs loi mal loiyóre neille, kintu firi ai no fare. قد جمع الله فيها, din ínor mazé dhoilla bodhoilla ebadot dola goijjé. Nuwas, hoj, sodka, ruza, endilla bála bála ham. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Zilhijjar 9 din ruza dóitto, endilla Ashura, Muharramor fottí macót 3 din. فاغتنموا عباد الله. Taator mousum, amol salehor mazé zibbat do. Ibadallah, córiyote mana goijjé de nok no haçibálla, keñc no haçibálla, 10 Zilhijja zodi cúru óiye de óile. فعشر ذي الحجة أعمال عبادة. Zilhijjar 10 din ín ebadot, Allar zikir. ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. Allar zikir gorón din ínot. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, e din ínor mazé فأكثروا فيهن, bec bec tasbih, tahlil, takbir, tahmid foribálla. فاذكروا الله عباد الله. Allar zikir bec bec goró, Allar cúkuriya goró. Allah subhanahu wa ta'ala añáráre din ín faibálla, din ínor mazé taat goríbálla, Allar razamandi faibálla, Allar rahmot añáráre nazil óibálla. Allah jalla wa ala añáráre rahmot gorouk, añárar loi razi óuk, añárar gunáre maf gorouk. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.